Ji ason ke ong-elo. Non kopusonsi la alongle kape kha kekhangdun vek thekjima, labangsi alam kethelo. Neli kachini ateng ke alanglitum kipupu ke lake laso alongle ke akejoi jokta ahemphu ave pusi haladak kapeklang. Hala aron mo chethan aling seta ha kejut ke hala aron alongsi damleji lapu jo. Aron pensi nangkaningje latum NC pu. NC alongle pu ke, NC pu ke non cadastral pu aphan. Non cadastral pu ke la, kopi ma jong ho la ka measurement kaselam lam ka survey titi. Ya, survey, kali netum anta survey longlo. Netum training ke-en ahut ke lason bikok po ho. Thengpi ta parlin phak si nangklangji. Haladak. Laheihui pensi survey et titi. Halasi cadastral pulo. Halaso kaselam lelang. La apot lake ahemphu ave pusi pule. Anke non itum kipudun nangji, jasemet kipudun nangji lake ahemphu do. Ya. Labang helo. Alo ateng kipudun nangji. Aron ateng kipu nangji ahemphu do. Isi abang ahemphu do pu ili kipu unji ke Sixth Schedule along ketok do. Sixth Schedule along kipu lapu helo. Karbi tame, Chomang, Garo, Mizo, Naga, kadokave ta bang amethang aron do, aphrang pen ta. Amethang arecho do, longle kacheron, longle patta kachepi aron anta do. La apot, labangso aron phalang hohedet ra, papedonang, papeme muchot le klem nang. La kapeme muchotji aphansi Sixth Schedule kapinchong. Ilitum alongle aphrang pen ta dolo apot aron do, aron ateng pensi longji chipi-et, patta chipi-etlo apot, halabangso apatta abang pe-ot thip bom nang pu jo keklem ke. Amat itum abang ke la Autonomous District Council longthu lok pen ke hala abang ke chevar thuchor. Kevar ta Jakhongpo 21 arni, 1953 aningkan. Halabangso ahut kejapon ke Khorsing Terang, Sotro Sing Teron, lapen ke Janardan Pathak, lapen ke Soisoi Terang, latum heihui la Joysing Doloi, latum helo lapen Dhoniram Rongpi, latum helo kejapon halabangso ahut. 1953 aningkan, Jakhongpo 21 arni, ilitum council along netum aphrang kedo aron ke nangnelo, chipudundet. Apot aphrang pen netum kelong apatta anta nangnelo, itum chipudundet. Rong aso ke jok ta chinine laso alam. Nelitum anta chinine. Athe lake aron alam pinake, law pinake. Kapepass ta lata, council arlo le kapepass kali lata. Kapepass ta Assam government si kapepass. Amat dak council along nangpibor-idet. Amat ilitum a CEM, EM atum minister, halaso minister kave, MLA atum dengdundet. Lahelo. Aron kaselam ta, sohi kechepi ta, S.K. Dutta, Chief Secretary of Assam, si sohi chepilo. Non neli halaheihui alam ningjelo, laheihui alam ningjelo, kadokave atum ke longle si cherai nangle hala le piloma, puye nangmathadunji adi. Seta halaso apotsi nong cheplang-ilo anta. Aron pen ni mati. Halaso ke itum kechokche apotsi non lake cheplang-ilo. Lasi non cadastral pu alam nangkedo-ikkok. Non cadastral kalilo. Karbi atum ke aram chehok-etlo. Aphrang pen ramhok chepi-etlo, ramhok pu ke non ke nelitum si kipu alam, lam akimi si kapinchong thulo. Ramhok pu ke abinong ke patta pu aphanlo. Patta pu ke Sanskrit alam ta kali, Hindi alam ta kali, Bengali alam ta kali, Assamese alam ta kali, lake Parsi atum alam. Parsi pulote, ha, Persia pen kevang atum. Halatum ke Shah Jahan tangho, Aurangzeb tangho, Akbor tangho, Babur tangho, halatum si labangso alam ke kevan. Amatsi India aso laso alam dengdunde. Si patta, itum ke patta pu mane kehok pu lasi. Itum patta nahi dunga pu. Nanghok hi pu hedi, nanghok hi. Nang patta nangpipe ko pu itum pu hedi. Mane nanghok hi ko. Apa? Lasi labangso apatta kachehok ke nanglonglelo lake pu kachehok ke lake aphrang penta rong asar atum lake klem-etlo. Nanglitum alongle non kachinine apotsi NC alongle pu pu thuronglo. Abinong nanglitum patta longlelo la. Lahelo kachinidam nangji law alamlo non. Non jongsi ilitum law alam pen de langdamlote, non jongsi ilitum lake NC alongle lake patta ave pu jongsi ilitum ta pudun thuronglelote, aron ateng ke laso alongle ante ahemphu ke matlo, aron ateng ke council helo ahemphu. Yo, alam abang ke. Council helo ahemphu. Government is the ultimate owner of land pu yo de, ketok hala law along. De, aron along ketok. Netum DC atum la lok si klemlo. Arnisi, nerlo si nisi nita. Lasi klem titilo. Anke, jongsi itum lake NC alongle, lake council arideng si do pu puronglote, aron kedam abang lapu helo. Ante, council atum aning kehang aling klem un. Yo, alam kedam ke. Nangtum pudun akam ave. Nangtum kepudunji, nangtum ke-object dunji ajakong ave. Law along ke. Bang konat ne ha court along damdetpo. Court ke pulo konatlo. Pule NC alongle sar pu ma. Itum anta NC sar pu pudun ronglote. Kechokche lon ke. Itum kepudun nai kalilo. Netum methang customary law ateng pen, Karbi atum aron ateng pen netum patta chipi-etlo. Ye, lasi itum pudun ver nai. Alam lahelo. Anke, non jongsi lahelo, patta pi-etlo pu ante, kopi apotsi council atum non anta NC pubomlo. Kethekthe apotlo pu yo itum pu nai ye. Kethekthe apotlo. La to CEM, EM atum, Tuliram Ronghang tangho, Sona Ronghang atimung tangho anten. Latum an kethekthe apotlo. Ta chehok tang apot ta chehok hilang pu thukok pu pulo. Anta Karbi tangho. A Karbi aron abang ke chevar thu chot. Anta Karbi tangho. Non jongsi alanglitum ta Karbi pu ante puvek nangji, nangtum ramhok chipi-etlo aphrang pen. Nangtum dak kedo more than 100 years lo ke di. Lapen ilitum ke mathakrangpo Karbi atum ke, ajirding olo sar dak kedo ningkan 50 lo. Ningkan 50 ke thak na kali lake. Karbi Anglong Karbi atum kedo ke ningkan suri lo. Itum kepudunji bang Bishnu Rabha ta pulo. Karbi atum ke Columbus of Assam pulo. Columbus ke matlo, lake America kelongdam abang. America kiri ra America kelongdam abang. Lasi Karbi atum ke labangso adet ke nangkiri ra, nangkelong ra, nangkedo ke Karbi atum helo ke, kechengsi atum lo pu lake. Lake ningkan pharo alam kali. Suri. Karbi Anglong choli lo Assam anta. Assam anta lo. Karbi Anglong ba Assam anta lo. Oh. Lasi non nanglitum Assam anta pu pudamlote kado-ik atum ke kololo pudam le ye di. Hala Pandu di. Pandu kepandam adu pusi Pandu pulo. Hadak aphrang ke Karbi arecho atum a police hadak doduk ningkan pharo aphrang ke. Ningkan pharo aphrang ha British atum kevang ahut anta dolang. British atum vangve ako lapen British atum kevang ahut anta dolang. Lasi kepandam adu apotsi Pandu pulo. Kamakhya puke, Kamakhya kalilo lake. Kamakhya pu lake, chomang alam. Chomang pen Karbi atum ke kaita dorapet ver. La apotsi haladak ta Chomang pen Karbi atum si se karkli athai. Kamakhya, lake ani sarpi aphan kachinghon pu alam, ladak. Aman kapethe pu alam, lasi Kamakhya pu pudam. Lasi bang, hala bang keche atum, minchok, agolpo nangselam nek nangselam nok amat. Atomo he. Selam nek selam nok. Jo pangthang putang. Kepudam ke hala Norkahur. Norkahur aphan Kamakhya arloso akje mepiklo laphan kachepangri kangtung pu kapeklang, agolpo selam ke. Chepangri ante ne chepangriji te. Ningve isi angbong dang tovar dak pen ha inglong angchun an selam det ni. Voku ke ako, putang. Di, la bobo, na kado ta chini ke di. Amat, ha ajo selamlo ya, hala Norkahur ke jok ta kalilo, Karbi arecho labang ke. Lasi non Norkahur pu, hala pu Kahilipara na tu do ke di, Karbi arong. Non anta do, ka Norkahur arong, non anta do. Anke Norkahur pu ke pilelo lata. Itum ke thang besi Norkahur pu chehangdunji adak ta. Norkahur pu ke noro ohur pu aphan. Ohur pu ke lake ate ot ta ave lake chalili chakekek pu aphan. Anke itum methang si kachinine pen ajok netum ke chalili chakekek akhei pu ako chehangdun thudet le. Anke ajo tovar selamlo. Amat ke-un ta ke-unlo ketangpo. Amat halaso abamunpi abang ene ta chepangri ingtungte laso a-Karbi aphan. Amat bang menmen vo cheplang det amat, kuser pu bodi. Kuser amat papeta, tang ke tangbinlo. Seta bamunpi aphan ke chepangri longle pu bodi. Kai ta keremdun. Arloson ta bang pachobeidet. Anke lapu masi pute. Ha Tezpur abang ke. Haladak ke Tezpur pulelo, haladak ke komat ma jong te hadak ke do ke Usha Devi pulo. Apo abang ke lake komat ma jong ho, Bonasur, ngalave. Hala ta ohur, Bonasur, hadak abang ke. Hadak abang ke pinso abang si haladak abang ke Boro ba Karbi. Lapen arloso abang si, kali, kalang pinso abang si, kalilo. Pinso abang si la bamun, hadak abang ke. Arloso abang si lake Karbipi, hadak abang Karbi lone, Boro lone, pu kapachekrong. Golpo lake ahok kali misa. Muthe abang lapu laben masi itum adet nangcherai longbin titi. Agolpo selam nek selam nok amat, misa masi. Hadak ta asopi. Asopi aphan kepon kangtung ong amat putang. Ron chedandut bodi. Anke asopi ta hala apo aphan kapithi anta chelangdun lor. Wan mo di hadak kapeklang. Apo aphan pithi tekang lot si asopi ponpidet. Wan ke ve, kevi Aniruddha si kepon. Ve chonghu pon, ve di. Tezpur. Amat lapu laben hala ta bang cheraipidet. Lasonsi golpo tomo itum aphan nangselampo, nangpilupo tiki. Lamasi hala keludun apot. Anke keludun ta itum si lulo, lulo. Baru pulo. Seta hala bang atum abang ke halatum si ako, halatum si nangpilu. Anke halatum si ako mikir okora puta ako ketok thu. Di. Anke itum ta lata ako dodun klip. Aphrang men ta di, itum a-CEM, MLA atum anta do. Seta lason akitap tokri pu pudunde di. School along porhe nangvaret di. Neli ta porhe nang-olo. Neli biang ako. Ahok lang, lahei ke. Neli po, neli pensi mastoroni. Nelitum porhe pilo. Halaso ke mukhosto puji ke di. Mukhosto eteti ke. Lasi haladak ketok ke oka dophola mikir okora naga letera pu ke di. Kamukhosto lo nelitum ta adapprang thusi. Oka dophola mikir okora naga letera pu ke di. Oka dophola mikir okora naga letera. Yo, sonok lo netum ta. Kamukhosto titi. Anke ha porikha nanglelo. Anke lake textbook ke di. Exam kevanglo, porikha kevanglo, prosno vanglo, mikir okora ne suka. Ajahak atum ke suka putok dun dan lo. Halatum ke zero lo kelong. Ajahak atum okora putok lo, halangdi full mark. 10 nombor. Sab sikunor babe 5 nombor. Di. Lahelo anke. Lasi nonke itum abangke netum APHLC pen. Lapen APHLC along nangkedun atum anke. Itum Karbi atum aphan laso okora ke pavedet khangjang nangpo. Lasi non nanglitum adok adak arong chot pu kalilo. Along tin seta neli pulo. Karbi adet putangdet le ningkan 50 lo netum dak kedo pu le kaningjedun thurong ke chokchelo. Ningkan 1000 si dak lo netum dolo pusi ningje nangji. Kaita ning hok ta. Lapen non ladak ke, lake khali alongle kali, NC kali pusi pudun kip nangpo. Athema hala NC pu alo ke, aron kedengdun 1953 aningkan. Hala ta aron re pensi kedengdun. Jongsi halabangso aron pu asonte, asohi kipi ta itum a council a chairman si sohi kipiji apotlo. Non haladak ke Chief Secretary Assam si sohi kipi. Tar mane laso aron ke aron ri, lake aron kali. Non itum pu nangji. Lasi lake NC kalilo, netum apatta do-etlo. Lasi apatta do-etlo puta, ilitum puji mene nan ko akagos ke, puji mene. Ahok lo, kagos ke avelo lake. Ketok kethekthedet aphrang ke itum det kalilo, jok ta lapu long. Lathu ke. Lapu non ke itum so, rong asar do ma la ketok apot chiron krei nangpo. Along tin ta lasi kepulo. Apatta nelitum van-etlo, nanglitum aphan nangron ta nangronlo arokom. Nanglitum chiron krei nangpo lake. Lapen labangso alongle ke netum alongle lo, lake, laso solar power ke deng nangne. Ilitum anta halaso UPDS atum lone, mane KPLT atum pen lone ke laso solar power keklemji pu ketok. 2021 la KPLT atum abang lo. Song throk atum abang lo. KPLT, KNLF mane ne atum abang lo. Halaso ahut ko ilitum aphan nangpapiludet lelo. Ilitum amonit atum aphan. Amat ilitum ketokdundet. Baru chokji, solar power chokji. Assam angbong. Seta lata mo pen kipubom ason, bang China ke ha hagor athak si selam dam. Di. Hadak ke hagor athak ke katikiji pu akam ta ave, hem kimji pu akam ta ave ke. Haladak ke. Non dak ta Assam government ninghang pute Brahmaputra langroi pu ano kethe ke. Lake ingkeng selam no. Di. Lake jok ta nuksan selo lake. Ako non ta ilitum solar power nangbi seta ilitum ke longdundedet leji ke. Ingting ke ingting kukbomji ke ilitum arong ke. Non Amtereng ilitum hydroelectric power dolo. Amtereng. Amtereng hydroelectric power dolo. Karbi Anglong lo lake. Netum Vothatlangso adung lo. Rongkhang pen Chinthong adak lo lake. Alun ta do, ladak ke Bojar Amtereng Mukam pu. Muluk bang kethom nangklang pu. Chinam anu chan kechan pu. Chu arui ta nu chan vang, non arui ta nu chan vang pu. Chevan nu chan akokrang, kokrang det si pu avan kesoi chot thengpi aplang. Dei. Lasi haladak di solar, hadak ke hydroelectric power pen lo keklem. Mesen lo, amat pilo chomatha, Assam government atum. Nelitum pulo, distribution center ke Vothatlangso kalite Amtereng si binai pulo. 2002 aningkan, laso alam keklang. Distribution center ke Vothatlangso kalite Amtereng ni. Anke distribution center ke hadak lote itum control det unpo. Current hedi. Pusi apedam nai ma, pusi apedam nai ma, itum si control det unpo, itum arideng si dopo. Amat pilo bang he. Itum a MLA atum anta chekroidun thudet, hat Kahilipara Guwahati le pondet non po chekroidun thudet. Amat bang e pon thudet hadak. Dei. Amat Kahilipara si dokok. Amat kecheplang e pilo. Itum aphan ke Karbi Anglong aphan ke Amtereng 5 kilometers radius. Tar mane, puta 5 kilometers, puta 5 kilometers, puta 5 kilometers. La-an si itum aphan light nangpichot. A power abang ke, bhari, la kopi ma jong main line pen hedi, main line tension power pen ha angsong kepon tu. A light abang ke, a room ke ingtingsang. A light kepadodam ke ha Guwahati. Di. Anke halaso ahut a MLA atum aphan ta pulo. Chehoi lo song kebi pu ke. Oh, pu MLA neli amen pu ingtungdedetlo. Non ke MLA kalilo alangli. Bang Assamese atum hadak ponlote ador subarji ta pu halatum aphan. Are itum ador ke suma so sema si kematha nangji. MLA atum ke. Ha bang keche atum ador subarji pule itum ke chepiduk thurong nanglang ma. Lason le kopilo di. Amat bang hadak ponde. Anke non nangtum solar power dak nangbitanpo. A light longdunji ma itum. Longdun thuthedet nangji. Bang dak pen tebok-o apot bang ha Golaghat lo eponpo. Golaghat lo, ha Jorhat lo, Nagaon lo keponpo. Anke hala kedodamli ke ha Guwahati ji lake. A center ke. Itum ke thangta longdunde. A revenue ta longdunthedet lang mo hisap-etlo itum vice president pu-etlo ke ante. 80% ke central pulo, 20% ke state government si Assam si endetpo pulo, anke another percent si dolang. 100% tang-et ke. Lai. Anke lata itum CEM, EM atum chekroidunde. Hala angse percentage abang si kelongpo ta ho. Ko-an akilu. Ko-an akilu do lahelo mikir okora. Laso okora latum along dobomlang. Lapu ya. A CEM, EM atum along. Itum son do nangne. Itum along ke latum ke avelo netum abang ke. APHLC along an ke avelo lake. Chethan aling si avelo lake. Neliphan mata, neli ta poisa pen nangbei he, neliphan ta. Matai, ne chethan-o-ede. Di itum Bikram Hanse aphan ke 30 crores budi kepon. Gari pensi buipon huklo, abosta lo kepon. Alangli dengde. Bikram Hanse abang itum election. Neliphan abang ke, neli aphrang la APHLC selam le ako lang. Nelitum selam le ako lang. Mane school aphan, school aso do hadak. Kungripi. Lakh kep abang nangpidun tha school ahem kekimji aphan. Tu amat CEM abang matha tupilo. A estimate selamlo 2 crores 37 lakhs. Neliphan nangpithuji pu. Amat neli kematha loilo, o pulang. Nephan nangkekok lingji aphan si klem le la yo. Amat neli dengdedet. Ha? School barak tak bom, seta school dobom lang. Ne methang si dormoha pithu. Pusita klempo, ha? Lasi non abang ke ante ilitum isi a-procedure lo. Chipu nangji ke lake netum NC kalilo. Sixth Schedule ateng pen ke NC kalilo lake. Netum alongle netum ramhok chipi-etlo Karbi aron pen. Lapen laso aron ke Sixth Schedule ta nangchekroidunlo. Yo, laso alo kepu nangpo. Number one. Anke nangtum aphan akejoi longle pu nangpu longlelo. Nangtum kacheraitang alonglelo lake. Lapen ison abang hu keputhu nang alam abang ke non kroikre thip nangpo lahenlo ison abang ke. Lapen ilitum protest nangpo. Ilitum dharna do nangpo, jat nangpo. Lapen is mo komatne ke kagos akejoi vanji mene. Pini nangtok lam hedi. Vibomlo, hapu ihi anatthu ason vibomlo. Ko pini pupo nangtok phalang ho phalang hapo nangtok lam. Amat jok seta sohi chepidunri. Lake ante. Ya, sohi chepidunri jokta. Sohi sohi chepidunri chinilo bodi lake. Ai hala sohi chepidun angko lason ta vangthuilang bang hor nangtungchip mat hedi. Yo. Pini poisa ta vanchom mat sohi ana le kok pu thangta kali lake. Hedi. Son ta ba yang ilang mane. Bang kagos pini a blank si vanji. Kipuji ke kopilo ne nangtum la nanglongdun chompo pini ne hedi. Hemso pulo ne puji. Kopilo ne puji ke. Lasi nangtum jokta sohi chepidun thapri. Lapen komat ma lason kachekroidun thap abang alangliphan phan ke vungthor vungthor nangpo. Thengri ne theng nangji pule pu kali, vungthor pu ne pu dei. To lasi laheihui helo. Nangkokpo, ilitum chesong bompo, seta bang klem bor-idetlo te pulo. Itum court case klemdek nangpo. Lahelo. Court case klem, court case keklem pulote poisa akam. Lata. Athema laso poisa akam ke nangkok ta hedi. Lata itum Sixth Schedule paragraph 4 lapen paragraph 5. Angdengpi hini, angdengpi phli pen pho apot, itum en-edet apot. La amatsi non ke itum High Court dam nangkok titi. Pupe ason ta dak Diphu si jutkokji a case ke. Seta non ke lata council atum klemkledetlo. Hadak judicial court pu do, district court pu do, amonit kethong ta ave. Nanglitum langdam tame, netum langdamlo. Sangmanaram hupthip lapen Horabong akejoi hedi koirui abang ke. Lake hala kabisar abang ta hor si kejun thulok lo ko hadak. Kam abang ke klem. Lahelo lasi la Ramhok abang ke lake nanglitum nangpeklanglo. Lale nangtum cheron kreng nangji. Gobor, rong asar si dak sohi chepi nangpo. Mekar atum aphan pikrei nangpo la. Netum aron ateng pen. Lahelo pulo. Lahelo ason kaprek ke non amat ke neli theklongle keklem nangji. Court ke case keklemji aphan ilitum chesik nangpo. Lahelo. Lapen kroikre thip nang. Kemene ke court ta damjok phlot si keklem nangji. Pupete ane court damjok phlotji pulote ilitum dak chi-ikling nangpo. Lahenlo. Jok ta kaprek ke kroikre. La neli lam ningje si pini pon si kangton.